Jörð skelfur enn á Reykjanesskaga. Íbúar suðvesturhornsins hrukku upp við snarpan skjálfta í morgun. Stöðugt fylgst með landrisi og kvikuhreyfingum en engar vísbendingar eru gosóróa. Grindvíkingar sem fréttastofa hitti í dag voru flestir nokkuð rólegir þrátt fyrir hristinginn síðustu daga. Útlendingur sem býr í bænum segist vonast til þess að fá að upplifa eldgos en þó þannig að það leggja ekki bæinn í eyði. Ósennilegt að hraun renni í byggð færi svo að eldgos hæfist á Reykjanesskaga. Hraun kynni þó að renni við Reykjanesbraut. Almannavarnir hafa farið yfir rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið vegna jarðhræringanna á Reykjanesskaga. Borgarstjóri segir áætlunina fyrst og fremst ganga út á að rýma ákveðna hluta höfuðborgarsvæðisins en ekki svæðið í heild. Jarðskjálftamælar og mælitæki veðurstofunar hafa verið undir miklu álagi síðustu daga. Mannshöndin þarf að koma að því að meta stærð jarðskjálfta. Mat á stærð og staðsetningu skjálfta byggist á neti skjálftamæla landið. Komið sæl. Jarðskjálftahrinan á Reykjanesskaga enn í gangi. Yfir 7200 skjálftar hafa mælst frá því að hrinan hófst á miðvikudaginn. Íbúar á suðvesturhorninu hrukku margir hverjir uppi snarpa skjálfta í morgunsárið. Þó að sá stærsti hafi verið 5,2, hafa færri skjálftar yfir 4 mælst í dag enn í gær. Skjálftin í morgun átti upptök sín á sömu slóðum og skjálftar síðustu daga, 2,5 kílómetra norðaustur af Fagradalsfjalli og hefur fjöldi eftirskjálfta fyllt í kjölfarið. Frá miðnætti hafa rúmlega 50 skjálftar mælst stærri en 3 stærð en 2 stærri en 4. Í hádeginu fóru fulltrúar almannavarna yfir stöðuna. Skjálftahrinunni við Fagradalsfjall virðist ekki vera lokið og almannavarnir ganga út frá því að stærri skjálfti geti orðið. Og það þýðir að lausir hlutir geta dottið úr hillum og hlutir færst til sem að geta slasa fólk þannig að fólk þarf að huga fyrst og fremst að því á sínum heimilum og vinnustöðum. Síðan hins sviðsmyndir sem við erum ennþá með upp á borðin það að stór skjálfti getur orðið austar heldur en þessi hrina í gangi. Stærri skjálfti þýðir út að stærra áhrifasvæði. Ef skjálftasvæði færist austar geti áhrifana áfram gætt á Reykjanesskaga og höfuðborgarsvæðinu en einnig í Hveragerði, Þorlákshöfn og víðar. Við erum ekki að tala að hús sé að hrynja eða skemma gríðarlega, það ekki svona allar hönnun og forsendur benda til þess að það sé í lagi, en þannig erum við aftur að tala að stærri hlutir geta dottið og eins og til þess að vinnustöðum þar sem að menn eru með hillusamstæður yfir skrifborunum sínum og annað slíkt, að nú þurfa menn að kalla til iðnaðar að menn fara yfir þessa hluti fest allt og tryggja það að þetta sé öryggisstaði bæði heimilin og vinnustaðirnir. Engar vísbendingar eru gosóróa eða kvikuhreyfingar. Stöðugt þó fylgst með landrisi og kviku innskotum. Ef það byrjar að gjósa hvar sem það þá munum við alltaf senda leiðbeiningar það hvernig best að bregðast við. Það eru á heimasíðu almannavarna svona grunnleiðbeiningar viðbrögð við eldgosum. En á Reykjanesi getur þetta orðið mjög fjölbreytt hvernig þetta getur verið, hvar staðsetningarnar eru og hvað áhrif þau hafa þannig. Þannig að það er erfitt að gefa einhverjar einar skýra leiðbeiningar það, en fyrst og fremst bara að menn fylgist vel með fjölmiðlum. Við notum fjölmiðla til þess að koma á framfæri upplýsingum. Þá hvetur Víðir almenning til að koma upplýsingum til útlendinga sem eru óvanir jarðskjálftahrinum sem þessum hvernig eigi að bregðast við. Almannavarnir gefa út leiðbeiningar á nokkrum tungumálum. Í svona aðstæðum gildir auðvitað bara hugsa náungan og þeir sem að búa við hliðin á eða vinna með einhverjum sem að kannski skilja ekki þessar upplýsingar. Það eru þetta miklu fleiri tungumál sem eru töluð heldur en bara enska eða pólska, þannig endilega að reyna að miðla til þeirra sem að þið þekkið eða umgangist upplýsingum hver staðan er. Og velkomin til okkar hingað í myndverið Kristín Jónsdóttir hópstjóri náttúruvárvöktunar á Veðurstofu Íslands. Kannski fyrst að spyrja þig, hvernig metur þú stöðuna eftir þennan dag? Já, þessi dagur byrjaði auðvitað frekar hressilega og ég held að þessi skjálfti hafi nú ekki farið fram hjá mörgum á höfuðborgarsvæðinu. En síðan að hann ríður yfir að þá hafa mælst eftirskjálftar á sama stað og svona smá saman dregið úr virkninni. Virknin færðist aðeins svona í átt að Grindavík. En það er inni bara svona smá saman hefur dregið úr þessari virkni. Þannig að við getum auðvitað bara vonað að þessu sé að ljúka. En það er inni of snemmt að segja það. Þannig að við munum halda áfram að fylgjast með næstu dag. Einhverja vísbendingar allavega það. En skjálftarnir halda sér núna næstum alfarið við svæðið norðaustur af Fagradalsfjalli. Hvað lest þú í það? Já, sérst, svæðið sem hefur verið virt er í raunni milli Fagradalsfjalls og svo svona að Þorbinni.
Þannig að það virðist eins og mesta svona spennu losunin sé þar og hérna við þurfum bara að bíða að sjá hvernig þessu vindur fram. Í rauninni bara meðan þessi hrin er í gangi þá er það til mark sem óstöðuleika á svæðinu og það er ekkert sem segir að skjálftavirknin geti ekki farið að taka sig upp á okkur með öðrum stöðum. Þannig að við þurfum bara að bíða að sjá. En eins og sagðir áðan að þá kannski hefur verið að draga þess úr þessu í dag, en eru þið einhverju nær það hvort, já, stærri skjálfti getur yfir eða jafnvel að eldsumbrot væri í vændum? Ég held að við þurfum að vera undir það búin að það gæti alveg komið stærri skjálfti. Við vitum að þeir koma í svona kippum á þessu svæði og svona gjarnan margir svona stóru, eða sæmilega stóru skjálftar á nokkru dögum. En varandi eldsumbrota, þá teljum við það ólíklegt og það var vísindaráðsfundur í dag, þar sem var farið mjög vel yfir það og farið vel yfir öll gögn sem liggja fyrir. Það rauninni ekkit sem bendir til þess að eldgosi yfirvofandi og við sjáum rauninni engin merki að það sé innskotavirkni í gangi í dag. Kristín Jónsdóttir, takk kærlega fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur hér í beinni útsendingu. Já, Kristín og samstarfsfólk hennar á Veðurstofu Íslands hafa haft í nægu að snúa síðustu daga að vinna úr jarðskjálftagögnum. Fréttastofan slóst í dag í för með Veðurstofinu og kannaði hvernig ferlið frá því að skjálfti verður þar til endanleg mæling liggur fyrir. Það viðraði ekki neitt sérstaklega vel þegar við slóumst í för með Bergi á Sandskeiði í dag til að kanna ástand á einum af 85 jarðskjálftamælum á landinu. Það er ótt að segja að það hafi verið álag á jarðskjálftamælum síðustu daga. Hvernig virkar svona mælir? Sko, hérna erum við með á milli okkar jarðskjálftamælin sjálfan og hann er ofan á þessum hérna platta sem er beintengdur bara við bergin hérna undir, bergið undir. Og hérna, og þessi mælir þá nemur alveg minnstur hreyfingar og hérna skilar þeim svo inn í þetta tæki sem er hér inn í skáttum. Þetta hér. Þetta tæki setur þetta mælamerkið á stafrænt form. Hér er GPS-hattur sem að tíma setur það nákvæmlega og svo fer það hérna yfir í farsímaráter eða módald sem að sendir þetta á veðurstofuna. Við fáum bylgjögögnir beint inn til okkar og af stað fer forrit sem að metur sjálfverkastærð og staðsetningu. En það getur ýmislegt komið inn í sem að gera það verkum að það er ekki alveg rétt. Þetta er sirka staðsetning. Þannig að það sem að við gerum að fara yfir skjálftana handvirt, skoða bylgjögögnin, meta þessar bylgjur sem að heita POS-bylgjur og reikna út stærðina út frá því. Í hreinum eins og þeirri sem nú stendur yfir ná sérfræðingar veðurstofunar ekki að yfirfara alla skjálfta, aðeins þá sem eru nokkuð stórir. Mesti þröskuldurinn fyrir að fá stærðina er þessi mannlega yfirferð og hún getur tekið kannski hálfa mínútu, stundum kannski tvær. En svo er líka smá þröskuldur sem að tekur fyrir forritið að búa til staðsendinguna. Salome segir að það sé ekki hægt að meta stærð skjálfta út frá aðeins einu mæli. Þú þarft alltaf að minnstakosti þrjár stöðvar til þess að meta skjálfta. Af því að skjálfti, staðsending á skjálfta er í rauninni metin út frá því hvað er mikil tímamismunur á P-bylginni og S-bylginni. Og því lengri sem tímamunurinn er, því fjær var skjálftin frá stöðinni. Þannig að ef þú ert með eina jarðskjálftastöð, þá getur þú sagt já, þessi skjálfti hefur verið í 18 km fjarlægð, en þú veist ekki hvað átt. Og þá víkur sögunni suður með sjóinn, þar er Ingvar Þór Björnsson fréttamaður og hann hefur verið á ferðinni í dag. Ingvar, ja, er einhvern bylbug að finna á Suðurnesjamönnum? Já, grindvíkingar hafa fundið fáeina skjálfta hér í dag og fundið eðlilega málsins samkvæmt vel fyrir skjálftanum upp á 5,2 í morgun. Í þeim skjálfta mynduðust tvær sprungur hér í Suðurstrandaveg austan við bæinn. Sprungurnar náðu yfir allan veginn en voru þó ekki það stórara að vegagerðin taldi ástæðu til að loka veginum. En hér hjá mér er Fannar Jónasson bæjarstjóri. Fannar, vitið til þess að það hafi eitthvað tjón myndast í þessari skjálftarhrinu? Nei, við vitum ekki til þess að svo hafi verið og hvorki meiðsli á fólki né heldur skemmdir á fasteignum. En það hafa lausamunir dottið úr hillum og svo framvegins en ekki alvarlegri en það svo vita sé. Þú varst meðal þeirra sem sátu þennan fjölskipaða fund almannavarna í dag. Já, stendur til að grípa til einhverja frekara aðgera hér í bæn?
Nei, það ekki ástæða talin til þess. Við erum að hættu stigi, svo sem eins og höfuðborgarsvæðið og annars sýsla núna. Og það þýðir bara að viðbragðsaðilar eru tilbúnir ef eitthvað kemur upp á þannig að grípa þurfi til aðgerða. En það ekki slíkt ástand núna og það ekki engar breytingar á okkar viðbúnaði hvað þetta varðar. Hvernig finnst þér hljóðið vera í bæjarbúum? Og það bara mjög misjafnt. Það ekki hægt að neita því að þessir þrálátu skjálftar núna og langvarandi þeir eru þreytandi þannig að það ekki allir sem líður vel með þetta en við bara búum við þessar aðstæður og ég held að það megi mér við aðstæður segja að bæjarbúar og stemmingi hérna sé tiltölulega góð þrátt fyrir allt. Takk fyrir þetta Fannar og við rættum einmitt við bæjarbúa hér í dag sem voru einmitt flestir svona tiltölulega rólegir. Hefur þú áhyggjur af þessu? Já, miklar. Minnst það mjög óþægilegt. Hvaða ráðstafin ertu búin að gera? Bara að fara yfir hvort það sé ekki allt vel fest. Ég reyndar nýflyttu nýtt hús, þannig að það á að vera allt í lagi. Hefur þú áhyggjur af þessu? Nei, ekki neinar. Og hvers vegna hefur ekki áhyggjur? Hvað gera áhyggjur? Þið líður ekkit betur og líður ekkit verð út ekkit örugari. Ertu búin að gera einhverja ráðstafinir vegna skjálftahrinunnar? Nei, ekkert sérstak. Fannstu fyrir stóra skjálftanum í dag? Morgun, já, ég vaknaði það. Og hefurðu áhyggjur af þessu? Nei, engar. Bara, maður er allir rólegur hjá okkur. I'm not from Iceland, so it's like my first experience with earthquakes and it's like a little bit of shaking, I don't know, strong or not. So how is your experience regarding the earthquakes? Are you worried? What's the politically correct answer? I mean, it would be cool if there's a volcano eruption somewhere for me, because I don't live here. It would be a fun experience, I suppose, as long as the town stays here still after that. Ertu búin að gera einhverjar ráðstafanir vegna skjálftahrinunnar? Nei, jú, bara taka niður styttur og svona, myndir og eitthvað svona protect. Fannstu fyrir skjálftanum í dag? Já, mjög vel. Og vaknaðurðu við hann? Já, það vaknaðu allir við þetta held ég. Hefurðu áhyggjur? Nei, þetta bara óþægilegt, kannski ekki mynda áhyggjur, en þetta ekki þægilegt, þannig bregðu bara. Nei, ég náttúrulega búin að búa mest allt mitt líf hérna í Grindavík, þannig að ég þekki þetta svo sem frá gamalli tíð, bæði jarðskjálftarnir 68 og 73, þeir eru svona í fersku minni, þetta er svona svipað, kannski ekki alveg snarpir eins og voru til dæmis 73, þessir hörðustu, því þá fór allt á stað hérna. Fyrst þetta óþægilegt eða hefur einhverjar áhyggjur? Auðvitað, ég hef engar sérstakar áhyggjur en þetta náttúrulega alltaf óþægilegt. Maður venst þessu aldrei fullkomlega en maður kipir svo sem ekkert mikið upp við þetta. Ert þú búin að gera einhverjar ráðstafanir vegna skjálftahrinunnar? Nei, ekki neitt. Fannstu fyrir stóra skjálftanum í morgun? Já, vaknaði við hann. Og fyrst þetta óþægilegt eða hefur einhverjar áhyggjur? Ég engar áhyggjur svo sem en þetta óþægilegt, já. Mjög óþægilegt. Nei, hef ekki mikla áhyggjur af því. Fannstu fyrir stóra skjálftanum í morgun? Já. Og fannst þér, eða finnst þér þetta óþægilegt að hefur einhver áhyggjur? Já, aldrei. Bara hann svo vannur þessu. Og áður og lengur haldið að byggja ykkur velverðingar á hljóðtruflunum svo við voru í þessari frétt. En við erum á sömu slóðum því þótt engin merki sé eldgos að það sé í vændum hefur eldfjallafræði og náttúruvár hópur Háskóla Íslands ekki legið á leiði sínu síðustu daga. Hópurinn hefur smíðað spálíkan mögulega atburðarás ef gos hefst. Samkvæmt því myndi hraunflæði ekki ógna byggð en hraun myndi mögulega flæða yfir Reykjanesbraut. Líklegast að hraunflæðu miðjan Reykjanesskagann ef af gosi verður samkvæmt eldsuppkomuspá eldfjallafræði og náttúruvár hóps Háskóla Íslands. Þá eru líklegustu eldgosasvæðin við Trölladyngju. Líkan hópsins byggir á eldvirkni síðustu 10.000 ára á svæðinu en yfirstandandi skjálftahrina vefur 50% í spánni. Ef kemur til þess að kvika kemur upp á yfirborð, þá þetta líklegustu svæðin og ef hún kemur þarna upp á yfirborði fyrir að renna á yfirborði, þá líklegast hún fari eins og við sýnum á kortinu. Og þar skiptir mestu liturinn á kortinu að þeimun heitari sem liturinn verður, að þeimun líklegra að eitthvað hraun renni í þær áttir. Hópurinn leggur ekki mat á hversu líklegt að gjósi, heldur einungis hvar það yrði. Miðað við líkan háskólans myndi hraunflæðið ekki ógna byggð. Og miðað við það við látum gjósa á þessu svaka stóra svæði, að þá rennur hraun fyrst og fremst niður
að Suðurstrandavegi og niður að Reykjanesbraut. En það eru einhver meiri hátta bæir núna ef það gís á þessu svæði sem að við sem spáum fyrir Ekki hafa fundist merkjum kvikusöfnun á Reykjanesskaga en skjálftahrinan fyrirboði eldgoss. Það náttúrulega bara erfitt að segja það. Sko, skjálftar eru yfirleitt skjálftum fylgir oftar en ekki eldgoss. En við erum líka með hörku mikla skjálftahrinu sem aldrei kemur eldgoss. Sjálfsagt að vera við öllu búin þótt ekki séu neinar vísbendingar um gosi í vændum á Reykjanesskaga. Þetta segir Páll Einarsson jarðeðlisfræðingur. Og það engin merki neina kvikusöfnun eða kviku tilfærslu í jarðskorpunni í tengslu við þessa jarðskjálfta sem hafa núna verið. Og sem sé engar vísbendingar það. Þannig að menn geta verið rólegir út af því í bíli en það hugsandi einhvern tímann í framtíðinni að það verður núna, það er núna alveg örugt að það verður einhvern tímann. En eins og þá er ekkert sem bendir til þess að slíkt sé í gangi núna. En hins vegar alveg sjálfsagt að búa sig undir slíka atburði og það, því að ekki viljum við láta koma aftan á okkur með það og vera óundirbúin þegar slíkt innur yfir þegar kemur að því. Ef við skoðum bara eldvirknina á Reykjanesi þá langmestu hluti hennar fólkin í litlum hraungosum. Og þetta eru meinlausustu eldgos í veröldinni. Þannig að við erum ekki þar heldur að tala neinar óskaplegar hamfarir. Og hægt að sjá ítarlegt viðtal við Pál Einarsson inn á vef okkar rúf.is. Rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæði gengur fyrst og fremst út á að flytja fólk á milli hverfa á höfuðborgarsvæðinu en ekki að rýma svæðið í heild, segir borgarstjórinn. Í ljósi jarðhræringana á Reykjanesskaga hafa almannavarnir nú dustað rykið af rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið. Tilgangur hennar að forða fólki á höfuðborgarsvæðinu úr varhugaverðum aðstæðum. Borgarstjórinn í Reykjavík formaður almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðisins. Rýmingaráætlun ein af almannavarnaráætlunum eða viðbragðsáætlunum almannavarna sem að við viljum hafa til taks ef á þarf að halda vegna þess að þegar eitthvað kemur upp á að þá skiptir mjög miklu máli að þurfi ekki að byrja því að setjast við skrifborðið og skipuleggja hvað er að gera og í hvaða röð og hver ber ábyrð á hverju. Dagur segir að algengustu sviðsmyndirnar gangi út á að færa fólk til innan höfuðborgarsvæðisins eða að rýma heilu hverfin. Einhverjir hafa velt fyrir sér hlutverki Sundabrautar í hugsanlegri rýmingu, en miðað við rýmingar áætlunina kæmi hún lítið við sögu. Höfuðborgarsvæðið í heild sinni, það væri mjög mikill ábyrgðarhluti að ætla sér að rýma það allt saman. Sérstaklega yfir eitthvað lengri tíma, vegna þess að það er í raun ekkert svæði á landinu sem að gæti með öfaldum hætti tekið á móti öllum sem búa höfuðborgarsvæðinu og séð þeim fyrir húsaskjóli og vistum og svo framvegis. Þannig að það ekki verið að tala það hreinlega að fólk fari bara hreinlega langt út úr bænum upp á Akranes, Borganes, austur fyrir fjall og svo framvegis. Nei, það væri kannski eitthvað sem að fólk á auðvelt með að sjá fyrir sér ef maður fer svona inn í hugarheim svona einhverja stórslysa mynda eða eitthvað slíkt. En ef við tökum atburðið eins og hugsanlegt eldgos í nágrenni höfuðborgarsvæðisins og annars slíkt að þá verða slíkar sviðsmyndir mjög ósennilegar. Komi til rýmingar verður fólk fyrst og fremst látið vita í gegnum fjölmiðla, samfélagsmiðla og SMS skilaboð. Og oft er það sem skiptir einna mestu mál að koma róandi upplýsingum. Því að það er í gríðarlega mörgum tilvikum þar sem það versta sem getur gerst ef allir rjúka út í bílinn sinn og ætla að keyra eitthvað. Þannig að það að gera hluti skipulega og af ró þegar að eitthvað stórt gerist skiptir mjög miklu máli að forgansraða bæði mannskap, innviðum og í hvaða röð hlutir eru gerðir. Og þá snúum við okkur að öðrum fréttum. Fjórar íbúðir í miðborg Oslo voru rýmdar þegar aurskriða skemmti veggi í tveimur þeirra hátíðisbilið í dag.
Skriðan varði götuna Telthusbakken en þar þétt byggð af gömlum timburhúsum. Lögregla og slökkvilið voru kölluð á staðinn auk þess sem borgaryfirvöld kölluðu til jarðfræðinga til að skoða verksummerki og kanna hvort hætta væri á frekari jarðhræðingum. Eftir 3 tíma skoðun gátu allir snúið aftur til síns heima. Talið að skriðan hafi verið 15 rúmmetrar að stærð. Engin slys urðu á fólki. Eitt COVID-smit greindist innanlands í gær og var sá sem greindist í sóttkví. Þetta fyrsta innanlandssmitið í heila viku. Þá greindist eitt smit á landamærunum í dag. Talið að 2000 manns í norðvestur hverfi Kaupmannahafnar hafi færið í COVID-próf í dag eftir að suður-afríska afbrigði stakk sér niður í hverfinum. Prófessor við Danska Ríkisspítalann segir afar mikilvægt að hefta útbreiðsluna. Tilkynnt var síðdegis í gær að suðurafríska afbrigði veirunar sem veldur COVID-19 hafi stungið sér niður í norðvestur hverfinu í Kaupmannahöfn sem stutt frá miðborginni. Þar hafi innan við 10 tilfelli greinst á 2 nálægum heimilum en fjölskyldurnar þekkjast og ekki innbyrðis. Þó talið líklegt að fólk í fjölskyldunum hafi smitað hvert annað, til dæmis með því að ganga nálægt hvert öðru eða í gegnum sameiginlegan hurðarhún. Ja, det var ikke noget vi havde brug for. Altså den her sydafrikanske variant kan jo ligesom den britiske B117 være mere smitsom end den vi kæmpede med i efteråret. Og hvis man bliver smittet med den, så bliver man ikke lige så godt beskyttet af vaccinerne. Så den skal vi meget nødig have til at cirkulere i samfundet. Af þeim sökum voru allir íbúar hverfisins boðaðir í COVID-próf helgina. Prófað var á 2 stöðum í hverfinu og mynduðust langar raðir en biðtíminn var alltaf 2 tímar. Alls fóru 2000 manns úr hverfinu í COVID-próf í dag. Útförsor Toms Moore sem safnaði hátt í 6 miljörðum króna til breska heilbrigðiskerfisins í fyrra var gerð í Bedford á Englandi í dag. Moore safnaði fjármununum með því að ganga garðinn heima hjá sér og safna áheitum. Hann var aðlaðið fyrir vikið, Moore lést 2. febrúar úr COVID-19. Kista hans fekk heiðursfyllt að útfararstofunni og breskir hermenn báru kistuna. Heiðursverði skutu 3 skotum Moore til heiðurs og flugvél hersins flaug yfir. Að því loknu var haldin athöfn fyrir nánustu fjölskyldu hans. Og þá að veðri í nótt og á morgun útlit fyrir hvassa suðvestanátt, 15 til 23 metra með jelja hryðjum eða skúrum og gefin hefur verið út gul við vörun vegna hríðar norðvestan til á morgun. Norðaustan og austanlands útlit fyrir heldur vægari vind og hægari vind og þurrviðri en kólnandi veður. Það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Haukur Harðarson sem sér þær í kvöld. Fyrirkomulagið í efstu deild karla í fótbolta hér á landi verður óbreytt en kosið var 2 breytingartillögur á 75. ársþingi KSÍ í dag. Þar eru báðar felldar. Mikil spenna var á Hlíðarenda þar sem eyjakonur heimsóttu Val í úrvalsdeild kvenna í handbolta í dag. Og við sjáum stór undarlegt atvik í enska boltanum. LeBron James svarar Zlatan Ibrahimovic fullum hálsi. Og dramatík á HM í skíðagöngu, allt í íþróttum hér rétt strax. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Jörð skelfur enn á Reykjanesskaga, íbúar suðvesturhornsins hrukku upp við snarpan skjálfta í morgun. Stöðugt er fylgst með landrisi og kvikuhreyfingum en engar vísbendingar gosóróa. Grindvíkingar sem fréttastofa hitti í dag voru flestir nokkuð rólegir þrátt fyrir hristingin síðustu daga. Útlendingur sem býr í bænum segist vonast til þess að fá að upplifa eldgos en þó þannig að það leggja ekki bæinn í eyði. Ósennilegt að hraun renni í byggð færi svo að eldgos hæfist á Reykjanesskaga. Hraun kynni þó að renna yfir Reykjanesbraut. Jarðskjálftamælar og mælitæki veðurstofunar hafa verið undir miklu álagi síðustu daga. Mannsöndin þarf að koma að því að meta stærð jarðskjálfta. Mat á stærð og staðsetningu skjálfta byggist á neti skjálftamæla landið allt. Þessum fréttíma að ljúka og það komið á íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar, rúf.is, hann sefur aldrei. En við á fréttastofinni þökkum ykkur samfylgdina þessum degi, verið þið sæl.